Cruú tús le ranganí drámaíocht denú do chuoine óga in moycullen le deirní, mar chud sa strátéis fiche bliain gan gaeilge 2010 go 2030. Tá aisrí óga an bhaile take le chéile le na géadráma a léirú ar stáitse, an mactíre agus na séomhhuicín. Tá sé iontach go gur tús le na ranganí seo. Is brad am bheith aisteach le mar chuid ar fad, agus tá sé iontach tá mé anna dhéanana trí gaeilge. Nor thuime go raibh na ranganí ag tosú, ní mé gur teacht. Cáimid go leor am ag cleachta agus i fómú go líte. Tá mas ansásta leis an drama bhainmuid. Tá na ranganí seo táhachtach chun gaeilge a scapa. An joid tú mála, Clár a chéile chain mála bhána. Tá mar sé go bheith go leor gaeilge a cloisteáil in moycullen. Tá muid teach na gaeilge áit a bhfuil aisteoirí óga a feimú, so tá srá leanú nach ranganna drámaíochta ar siúl agus tá an mhaoinú dó sin chuthar fáil ag ealaíonn na Gaeltachta mar chuid sin phláinteanga agus tá áthas ar an go bhfuil muid an na deisna sin a chur ar fáil don na páistaí agus ar wathas an teanga. Cruú tús leis na ranganí seo i mí feabhra agus tá thuraigh sú le tuile drámaí a léadú ar an stáitse amach anseo gan phobal.